Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no khoom khoom ces hauv lub hlwb los yog lub siab xav hais tias nyob xwb ces ua xas las npaus coj los cia thiaj li tau noj no yom. Thaum sawv ntxov tsees los es ho tsis xav noj dab tsi no ces noj kiag li ob loo xwb ces tsaub plab no yom, qab qab kawg nkaus no thaum sawv ntxov no yom. Coj los cub kub kub no noj mas qab tiag tiag li lawm, kuj tsis khoom mus tas laj tas li thiab. Ces yus ua yus no coj los cia rau hauv koos zes yom, thaum twg noj ces thau kiag los khov khov no koj coj los cub xwb ces nws muag muag li qub na. Hnub no kuv ua ntau kawg nkaus no yom, muab hais ces kuv yeej ua kiag li uas 2 kis lus peeb los yog tias 1 lis mis peb hnab hmuv su yom, 300 klas nab tas los yog xwb qhwm. Ces kuv siv yog peb lub qe na yom, kuv ua ntau kawg nkaus li os, ces nej saib kuj tau ntau npaum nkaus li qhov uas kuv yees cov duab nej pom no na. Hnub no ces kuv kuj yog siv qe na yom, kuv siv qe nrog, tsis muaj peev choj thiab tsis muaj nceb yom. Vim hais tias muaj me nyuam noj thiab ces muaj nceb rau lawv ces dub dub rau lawv ces lawv tsis xis lawm os, ces tsuas muab cov nqaij li no xwb. Kuv muab cov nqaij steak li kuv tsom nej saib no na, cov nqaij no ua rau koj cov qhob noom nws tsw qab thiab. Nej muab mas zis yom, poom mas zis coj los rau nej cov nqaij nws thaum nej cub nej lub xas las npaus siv nej cov nqaij nws tsw tsw ha tsw tsw qab li peb noj noj tim Nplog teb na. Ces qhov no yog kuv vib thi kas qhwv xas las npaus yom, nej cov txawj nej kuj txhob thuam, nej cov tsis tau txawj qhwv li Suav los yog Kaus Lim qhwv ces nej qhwv li kuv qhwv no, qhwv lub paj no yom. Maj mam qhwv ib ce ib ce kaum li no xwb ces nws kuj tau lub pas mas li ntawm no, koj mam muab ua zoo kom tias nws txhob ua paim no xwb yom, ces qhwv li no xwb tiag los tiag. Kuv twb mus xyaum qhwv li lawv qhwv es kauv kauv, kuv qhwv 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 kuv yeej qhwv tsis tau, kuv yeej puab tsis tau lub li ntawd li ces, ua yog ces kuv cia txiav txim siab thaj yooj yim. Nej ua zoo ntsia ces nej thiaj li paub tias kuv qhwv li cas yom. Nej muab ob sab coj los sib nplaum ces nej muab plaub coj los sib nplaum no ces tshuav cov plaub ces kaum ces nej coj los nias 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 no xwb na. Kuv ntseeg tau tias nej saib kuv qhwv no tag xwb mas nej yeej txawj qhwv no yom, nws tsis nyuaj npaum nkaus li lawv cov xas las npaus tseem tseem lawv qhwv tau lub kauv kauv zoo nkauj ua lais zoo nkauj no, cov ntawd mas koj tsis txawj koj ua tsis tau, tab sis mas ua li no tsuav tias nws muaj ib kab ib kab no xwb xab. Cov neeg txawj mas hais txawv tshaj plaws yom, ces nws ok li ntawd lawm xwb na. Cov xas las npaus nws kuj tsis siv sij hawm ntev yom, xuj no los yog zaum no kuv maj maj ces kuv ua thawj lwm ces kuv siv sij hawm li 30 nas this xwb na, lwm tom qab los kuv siv 30 nas this thiab xwb os, ces muab hais cia li 1 xuab moos xwb no yom. Tiag tiag mas koj yuav tsum cia cov peeb los yog cov pav no cia kom nws ntev zog, kom nws su, kom txaus txaus mas koj mam coj los ua mas thiaj tau cov peeb los yog cov pav muag muag, tab sis mas xuj no ces kuv maj maj kawg nkaus li ces kuv kuj ua li no xwb na, ces tau ntau li qhov nej pom ntawm no. Qhwv ib lub me me aiv los yog pub lub me aiv xwb, thaum su los ces nws ntau ntau loj loj li ntawm no na yom. Saib xwb ces yeej zoo nkauj lawm os, tab sis tsis paub tias xyov qab los tsis qab na yom. Peb noj ua ke na, ces tam sim no kuv puab tau tag nrho npaum li no lub, kuv kuj tsis nco qab suav tias xyov tau pes tsawg lub na. Ces cov no ces cub siav lawm tiag los peb noj ua ke lawm. Qab tshaj plaws na. Cov no mas me nyuam xis kawg thiab lawm, yog tsis rau peev choj rau thiab mas haj yam qab yom. Tab sis mus tsis tau tab laj ces yuav muaj li cas ces ua li ntawd xwb na. Xuj no kuv tsis tshua cia cov peeb ntev, ces muab hais ces nws tsis tshua muag na. Thiab cov xas las npaus no ces cov pav ntawm no nej tsuas ua qab zib mas thiaj li qab os, yog nej tsis ua qab zib ces nws tsis qab na yom, txhob ua daw daw ntsev daim pav no yuav tsum qab zib na. Cov xas las npaus nej tsuas ua kom tau tus xuj muag muag mas thiaj qab os. Cov xas las npaus no yog koj ua tau daim peeb qhuav qhuav yom, ntsuas ntsuas ces nws tsis qab na, ces yuav tsum ua cov peeb kom nws muag muag li paus ntshiv xwb mas nws thiaj li qab na yom. Cov no ces nws tsis muaj roj ces nws zoo zoo no kawg nkaus li na. Ua li kuv hais nej sawv ntxov tsees ces cub kiag sov sov li koj ua tau tshiab tshiab no mas qab qab tag kev li, tab sis mas kuj tsis yooj yim ua thiab lawm, ces ua no mas yeej noj sij hawm thiab siv sij hawm thiab. Qhov tseem ceeb ces cub ntev ntev na yom, kuv tsis muaj cu ob tshooj cub na, ces kuv cub lauj kaub xwb ces cub ib zaug plaub lub plaub lub xwb ces kuv kam cub thaum uas 8 moos ti nkaus 10 moos twb cub tsis tag na, tab sis nej paub ib qho haib tshaj plaws, kuv cub kuv tseem tsis nco qab, lauj kaub dej tseem kub hnyiab thiab na. Tab sis hnov lauj kaub plej plej yom, ces pib tsw kub hnyiab kuv twb mus tua tau qhov cub na, kuv mas tsis tsim txiaj li lawm. Ces nrog kuv noj ua ke na yom, qab tshaj plaws li os, peb mam sib ntsib dua, leej twg ho xav noj ces pais ua na, kuv ntseeg tau tej zaum ntawm nej kuj muaj muag, ntawm kuv no ces muaj muag deb deb kuv ces kuv kuj tsis mus na yom. Ces cov ntawm no ces kuj cub siav thiab, tsuas cov tsis tau siav thiab.